Ndi abambo apapa tikuona mmene Paulo imene inali njira yake yofikira anthu osiyanasiyana. Akuti kwa ofoka anakhala ngati ofoka, kwa anthu ena amene amaoneka kunena kuti ino ndi achiramulo anakhala ngati wachiramulo. Cholinga chake anafuna kuti ino awapindule. He became everything for the sake of Christ. Akuti anapanga zonsezi chifukwa cha Yesu Kristo. Amayi ndi abambo funso mmene ndili nawo ndilona kuti ndi zinthu ziti zimene for the sake of Jesus Christ, chifukwa cha zina la Yesu Kristo, mwalolera kuchita kapena kuzisiya. Inuyo mwalolera kunena kuti izizi sinayenera kuzichita, but for the sake of Christ. Ambiri aife mwina mu tsiku la lero tikulephera kuyankhulana mwina ndi anthu ena chifukwa cha udani, koma for the sake of Christ kuti mwakonzeka kuyanjana nawo. Ena aife mwina tikupezeka kunena kuti timakonda mowa, koma for the sake of Christ kuti mwakonzeka kusiyana